الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي نستعينه ونستغفره ونستهديه. Tou louanz pou Allah, tou louanz pou Allah subhanahu wa ta'ala, celui avec qui nous cherche aide, avec lui-même nous demande pardon et avec lui-même nous cherche guidance. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا, nou cherche protection avec Allah subhanahu wa ta'ala kont le mal ki ena dan nou nafs. ومن سيئات أعمالنا, e kont bann move aksion. من يهده الله فلا مضل له, ninport sannla ki Allah subhanahu wa ta'ala finn gid li, to napa pou trouv personn ki pou kapav egar li. ومن يضلله, me selwi ki Allah subhanahu wa ta'ala finn egar li, فلن تجد له وليا مرشدا. Zame to napa pou trouv pou li enn kelkin, enn protekter ki pou kapav met li lor drwa semin. أشهد أن لا إله إلا الله, mo temwagne ki pena okenn ilah, ki pena okenn Bondie, ki pena okenn divinite ki merit adorasion exsepte Allah subhanahu wa ta'ala, وحده, li sel, li inik, لا شريك له, li pena okenn asosie, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. E mo temwagne ki Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, limem so profet, so esklav, so mesaze. Selwi ki sertennman finn transmet le mesaz, finn konsey sa ummat la de bann meyer konsey, selwi ki Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway li avek laverite, kom enn doner de bonn nouvel, me osi kom enn avertiser avan le zour di Qiyama. Ninport sannla ki obeir Allah subhanahu wa ta'ala ek so Rasoul, sertennman li finn et gide. E ninport sannla ki dezobeir Allah subhanahu wa ta'ala ek so profet, sertennman li pa pe fer ditor personn, exsepte ki li pe fer ditor so prop nafs. Bann frer ek bann ser ki ena iman, nou konsey zot e nou konsey noumem an premie par parol ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Quran, dan Sourah Al-Ahzab, Sourah 33, ayat nimero 70 a 71, kot Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, يا أيها الذين آمنوا, e bann ki ena iman, اتقوا الله، اتقوا الله، اتقوا الله, per Allah subhanahu wa ta'ala, gagn lafreyer pou Allah subhanahu wa ta'ala, per Allah subhanahu wa ta'ala avek tou lamour, le respe, lafeksion ki nou dwa li, nou Kreater sa, e ver limem le retour final. وقولوا قولا سديدا. Allah subhanahu wa ta'ala, li kontign dan verse Quran la, li dir, e kan zot koze, koz bann parol sadid, bann parol ki bon, bann parol ki vre, bann parol ki zis, يصلح لكم أعمالكم, par lefe de bann bon parol, Allah subhanahu wa ta'ala donn nou de bienfe. Premie ki mansione, li fer nou bann amal vinn bon. Kan nou koz bon, Allah fer nou bann aksion vinn bon. ويغفر لكم ذنوبكم, e deziem bienfe kan nou koz bon parol, se ki Allah subhanahu wa ta'ala, li promet nou ki li pou pardonn nou, nou bann pese. ومن يطع الله والرسول, e Allah subhanahu wa ta'ala terminn sa verse Quran la par dir, e ninport kisannla ki obeir Allah subhanahu wa ta'ala ek so Rasoul, فقد فاز فوزا عظيما, sertennman, sa dimoun la ki obeir Allah ek so Rasoul, se limem ki pou fer la pli grann reisit, la pli grann viktwar. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir, فإن أصدق الحديث كتاب الله. Sertennman, meyer hadith, meyer parol, se parol d'Allah subhanahu wa ta'ala ki trouv dan so kitab, Al-Quran. وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. E meyer gidans ki nou kapav inn gagne, se gidans atraver nou profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. وشر الأمور محدثاتها, e parmi bann pli move kiksoz, se bann muhdathat, se bann inovasion. وكل محدثة بدعة, e tou bann inovasion li pa amenn ver nanye, exsepte ver bann bid'a, bann kiksoz ki nou'nn azoute dan nou din. وكل بدعة ضلالة, e tou seki nou'nn azoute dan nou din, li pa amenn ver nanye, exsepte ver dalalat, ver legarman. وكل ضلالة في النار, e sertennman, tou legarman li pa amenn ver nanye, exsepte ver dife lanfer. وبعد, kanta nou mesaz pou azordi, touzour avan nou koumanse, nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala dwa dan tou kapasite ki apartenir a li. Parey kouma Mousa alayhi salam ti demann li, e ki et mansione dan Sourah 20, ayat nimero 25 a 28, رب اشرح لي صدري, O Allah, ouver nou lestoma, ويسر لي أمري, fasilit nou tas, واحلل عقدة من لساني, retir bann inperfeksion dan nou lang, yafqahu qawli, afin ki zot kapav konpran seki nou ena pou dir pou azordi. Alor, bann frer ek bann ser ki ena iman, nou lemond, ankor enn fwa, se the new world order, le vre, seki Allah inn dekrete. Pa seki bann Zwif, bann ki'nn sey fer enn nouvo plan dord mondial, kouma Allah pe dir dan Koran, wa makaru, zot fer zot plan, wa makara Allah, Allah osi fer so plan, me pa enn plan diferan, enn plan ki trouv dan bann mem zot plan, e finalman, wallahu khayrul makirin, se Allah subhanahu wa ta'ala so plan ki pou prevalwar. Azordi, kan ou get lemond kouma pe ale, seki Allah inn anons nou dan Koran, kullu man alayha fan, tou ena pou fana. Tou, sa lemond la e tou seki sa lemond la kontenir, li pou fana. Mousalman, momin, swa mo anvi ouver mo lizie e trouv tou seki Allah subhanahu wa ta'ala finn anons mwa, ki li dan Koran, ou ki li dan hadis, parol de nou Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, si mo anvi ouver mo lizie, mo pou trouv sa bann kiksoz la. Ki lemond la pe ariv a so lafin. Over and above ki, kullu nafsin dhaiqatul maut, nou tou ena pou gout lamor, donk nou bizin prepar pou sa la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn inform nou de tou sa bann kiksoz la. Swa revelasion ki'nn vini pou rant dan Koran, li la, untouched, zame inn resi modifie, altere, e parol de nou Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki finn et prezerve otantikman dan bann hadith. Tousala, Allah subhanahu wa ta'ala inn dibout kom enn garan, kom enn gardien, kom enn wakil lor la. E ziska zordi, zot pa'nn kapav sanz Koran. Pa dir ki zot pa'nn seye. Azordi, si enn mizilman, li atas so leker avek Koran e li atas so leker avek hadith otantik, subhanallah, li pou fini trouv seki pe vini devan. Covid, inn anonse dan hadith. Bann maladi ki pou vini e ki pou touy boukou dimoun. Dan bann hadith, Yawmul Qiyamah, inn anonse. Dan sa mem hadith la, anonse vol pou ogmante, viol pou ogmante, harj, krim pou ogmante. Yer, letan mo pe prepar sa, vit, vit, rapidman, Covid, 6 milion mor. 6 milion mor. E si ou get l'OMS ki pe dir, l'OMS dir miltipliye par 3, parski boukou bann gouvernman kasiet bann mor ki relatif a Covid, savedir 18 milion mor la. 18 milion mor dan lemond, plis, pa mwins. Nou get lor zournal la, enn papa inn viol so tifi, Bambous. Yer, enn papa inn viol so tifi, Bambous. Enn misie fek marye, ena enn zanfan 1 an, Bambous touzour, mo krwar Bambous enn tipe, on va dire, laktialite la. Mo krwar Seytan la inn konsantre so headquarters laba la. Enn misie marye, ena enn zanfan 1 an, enn ti bout baba 1 an, li'nn touy so madam, enn kout bar metal lor so latet, plis trangle. Savedir bann la inn aret li, e kan li'nn fer sa, li dir, li fini anplas avek li, li'nn koup so lavenn. Lapolis inn resi rant atan, inn amenn li lopital e li pa'nn mor. Aster la, bann la pe dekouver lor ti baba, lor so prop baba, lor so prop zanfan, li'nn tegn-tegn sigaret lor sa baba 1 an la. Partou lor so lekor, ena bann mark kot inn tegn sigaret lor zanfan la. La hawla wa la quwwata illa billah. Nou zoli ti lemond paradi. Nou va dir non? Moris, enn paradise island. Pa paradi sa, bourzwa. Pe touye brit, san pitie, san remor, mem prop zanfan, mem prop madam. Viole, papa pe viol prop zanfan. Zanfan pe viol mama. Toulezour, preske toule semenn, sa bann kes la pe vini recurrent lor zournal. La ankor yer, Enn ser, 78 an, dan lepito, so frer, 58 an, so frer, 58 an, inn balie 1.7 milion lor so kont. Mousalman, dan lepito. Yer lor zournal. La ou trouv Shabnam, depi Ikrenn, pe aprann veterinary, enn kour dan kote veteriner, pe dir, "Ed mwa pou retourn Moris." So mama tou pe sipliye, "Ed mwa pou retourn Moris." Be, antan ki enn Mousalman, mo poz mwa lakestion, be, Shabnam, ki ou pe fer dan Ikrenn? Pou al Hajj, pou al Hajj, enn pilie dan nou iman. Bizin enn mahram akonpagn ou. Kouma ou enn fi, kouma ou mama, papa inn kapav avoy ou Ikrenn? E mo dir ou, pena enn koumsa la, boukou ena koumsa. Wi, be li bizin aprann bay. Lerla pena liniversite Moris. Subhanallah. Se bann kiksoz ki zordi, kan nou remet an kestion enn din, enn mod de vi ki Allah subhanahu wa ta'ala finn design pou nou, kouma nou bizin viv, kouma nou bizin evolie, alor ou trouv katastrof. Kan ou trouv zordi Mousalman inn krwar, konbien tan li pe leve, manze, bwar, dormi, pena namaz, apart li vini soulaz so konsians enn kout dan Joumma, li wash out enn semenn, Ramadan pe vini la, savedir li wash out enn an, savedir pa retrouv li, pa rekoz namaz ar li, in, pardon, fer maaf. La, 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 dan ou ti pe viv konfortab, la, ou pran ou ti kas, ou al sipermarse, ouswa ou al laboutik, kitfwa ou kapav manz sinwa enn kout las lor so latet. Dir ta voler. Ki, dan de zour, kiksoz la fini monte, li monte. Ou fer seki kontan, li monte la. Fek monte la, lesans, trwaziem kout, pa katriem kout la. Pou remonte ankor la, pri baril dolar inn fini ariv 150, 60, 160. Lager, leres lemond kont Larisi, Larisi detenir rezerv petrol, gaz, subhanallah. Tou monte. Nou pou plor disan la. E sirtou, sirtou bann frer, bann fami ki oba de lesel. Lemond la, seki ou ti pe dir paradise la, la, Allah pe kraz bout par bout. Kot lontan dir, "Ey, safe, mo marse, mo al Pakistan, mo manz enn tipe gato pima, mo retourne la," aster reflesi de fwa. Parski kan ou marse la, droge kapav atak ou, lot kapav atak ou, lot kapav atak ou. Bizin reflesi de fwa. Moris nepli sa Moris lontan la. Koumsa, ou pou trouve tou bann sign qiyama, aridifikasion de laplanet, nou fini gagn alonm, peak temperature, rekor mondial, 50.7 dan Lostrali. E Ostrali, par deregleman klimatik la, Perth fini inonde, Western Coast fini inonde, Queensland fini inonde, par miliar dega. Kadir ou bann lavil bizin evakie, lavil bizin evakie. Yer mo pe lir ankor lor zournal, yer tanto la, bann lari dan Port Louis inn vinn larivier. E sa pe vinn inpe recurrent sa, hein? Bann lari dan Port Louis vinn larivier. Subhanallah. Bann frer, si nou pa retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala, si nou pa retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala, toubu ilallah. Aret amenn sa vi, lavi dan ghaflat, dan laneglizans. Parski si nou pa sape isi, dan letan ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou, si nou pa'nn retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala, si nou pa'nn fer enn tawba sinser vizavi Allah subhanahu wa ta'ala, e nou met nou an konformite avek sharia, avek lalwa Allah subhanahu wa ta'ala, sunanillah, lelwa d'Allah subhanahu wa ta'ala, e an konformite avek tarika de nou Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, be, pa atann nanye de mie opre d'Allah, exsepte katastrof lor katastrof lor katastrof. Sa isi dan bann hadis de la dernier des temps, Pou ena bann katastrof ki pou vini, tranblemandeter, inondasion, siklonn, tanpet, tornad, you name it, glisman terin. Tousala mansione dan hadith ki pou vini, enn apre lot, kouma enn tesbih ki finn kase e ki so bann beads, so bann lagrin pe ale enn apre lot. Apenn ou dir ou pe sorti dan Covid, ou pe tann sa, ou pe tann inondasion, ou pe tann glisman terin, ou tann tranblemandeter. Dan Indonezi la, ena enn gro volkan fek erupt. Ankor, lezil Tonga, ti ena enn volkan anba lamer. Anba lamer, inn erupt. Kan bann la inn mezir so intansite, li koumadir 24 bom atomik ansam inn eklate. 24 bom atomik. Si enn bom atomik tom lor Moris, kalme shahadat. Pa pou gagn traka antere sa, hein? Parski pou deza anter ou anba disab, anba lamer. Pa bizin rod kafann, pa bizin dafann, pa bizin namaz zanaza, non, e pa ou. Fini, disparet lor map lemond, disparet. Pas enn kout sifon. E azordi, li koumsa. Se lalwa di pli for ki pe prevalwar la. Ou ki ou ete? Bred. Savedir, o pasaz, si bizin koup ou, koup ou. Pourtan, ki kantite langazman l'OTAN, Lamerik e bann pei Lerop ti pran avek Ikrenn? Kan Ikrenn pe dir, be, ay la, mo'nn fer seki zot pe dir. Be vinn sap mwa. Le pti dwa pa pe leve pou ed Ikrenn. Anvi konn tret? Bann la tret. Zame zot pou onor zot parol. Si ena enn kikenn dan sa lemond la ki kapav onor so parol, se enn krwayan, se enn mu'min ki ena lafreyer Allah dan so leker. Once ki li'nn donn enn parol, kwa ki sa kout li, li pou onor sa parol la, parski si li kone, sinon Allah pou trap li. Parski sa lafreyer Allah la, li la. Li kone avek yakin, avek sertitid. Once mo'nn donn mo parol pou enn kiksoz, mo bizin onor sa parol la. Me pa pou sela ki ou trouv bann ki port bann non mizilman, pa mor dayer, eskro, lezion dan nou kominote aster sa. Nepli kone kisannla pou fer konfians. Li vinn kot ou, li vinn dimann led, li fer serman lor nom Allah, li al kot Masjid Al-Mizan laba, li al zwenn Arbaim Mota, li dir, "Ayo wi, mo pe ramas kas, hein, mo pe ramas kas pou Nour Islam." Arbaim Mota li dir, "Ah, ou pe ramas kas pou Nour Islam?" Nek le telefonn. "E Reza, to'nn donn tel bay ramas kas pou Nour Islam?" "Non, mor dayer, sa eskro, trap li, nou blok li, met lapolis." Mousalman. Subhanallah. E mo pe rakont ou larealite la, hein? Bay la, la mem pe get mwa la. Si mo pe koz manti, dir. E kitfwa li pa kone mem kouma mo konn sa ransegnman la, la. Mo pe dir ou, nou lemond la, la, la. Lafaya. Ou kone vedir lafaya? Lafaya. Ou trouv bann misie, mo fer boukou nika par lord Allah. 3 mwa, 3 mwa, pa dire maximum sa, pou enn nouvo nika. 3 mwa maximum. Avan mem, fini vini diskision, lager. Otan ti kontan, je t'aime, tu m'aimes, nou al kol tenm. Fini tenm, dekole azame. Mo pe dir ou, mo'nn check so telefonn bay, pa kone ki misie, pa kone ki garson, pa kone kisannla pe text li. Li lor Facebook, li pe chat ar entel, li pe chat ar entel, li pe chat ar entel bay, dan mo prop lakaz. Ouswa madam la pe dir, misie la lor WhatsApp li koumsa, lor Facebook li koumsa, li koumsa, li koumsa, li pe bat lakol ar pie lakol. De de kote. Ki fer sa? Pena khawfillah. Pena lakrint d'Allah. Pena enn Rab ki pe get nou lao. Kouma Allah pe dir dan Koran, "Ma tasqutu min waraqatin." Pena enn fey ki bouze dan sa lemond la, exsepte illa ya'lamuha, exsepte ki Allah kone. Subhanallah. Allah, wa huwa ala kulli shay'in qadir, li ena kontrol lor absolutely everything. This is Allah Azza wa Jal. Absolutely control over everything. Mem even an atom, mem enn atom, Allah ena kontrol. Seki pe pase dan ou leker, seki pe pase dan ou panse, personn pa kone. Ou pa'nn voice it out. Allah Azza wa Jal kone. Allah Azza wa Jal kone. E nou pou accountable. Pena sape avek Allah. Pa pou ena ni avoka. Pa pou ena ni temwin. Allah dir, nou pou fer to lame temwagne dan Koran. Zour Yawmul Qiyamah, nou pou fer to lame temwagne. Nou pou fer to lipie, dan Koran mansione, temwagne. Nou pou fer to lapo temwagne. Kot to pou galoupe? Kot to kapav kit to lame, to lipie, to lapo? Allah sa kalite inn met baraz, inn dir twa insan, inn donn twa lespri. To pa pou kapav kouyonn Allah, to pa pou kapav anbet Allah. Konpran, lemond la, Allah subhanahu wa ta'ala ki'nn kree. E Allah subhanahu wa ta'ala ki deside ki arive, kan li arive, ki pou arive. Mem ou'nn al fer pese, ou'nn reisi dan ou pese, Allah inn les ou. Si Allah pa ti oule, la hawla wa la quwwata illa billah, ni dibien ni dimal napa arive, exsepte par permision Allah. Azordi, mizilman pa pe krwar dan sa Allah la. Mwa, mo dir fran, mizilman pa pe krwar dan sa Allah la, ki konn tou, ki trouv tou, e ki ena pou rann kont avek li. Wa ilayhin nushur, and it is towards Allah that we shall return. Se ver Allah ki nou ena pou retourne. Bann frer, premie kestion ki pou poze zour Yawmul Qiyamah, khamsa salawat, sa sink fwa salat la. Sink fwa salat, sa enn premie kestion. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir dan sa mem hadith la, selwi ki fail ladan, li fail partou. Mem li'nn tir zakat, mem li'nn gard roza, mem li'nn al fer hajj, selwi ki fail dan sa sink fwa salat la, li fail partou. Selwi ki pase dan sa sink fwa salat la, li pas partou. Nou ena pou al prezant dan tribinal Allah, mo kontan li, mo pa kontan li, mo aksepte li, mo pa aksepte li, li pou samem. Pena sorti de la. We will be presented before Allah. The first question, five salah. If you pass into that, you pass everywhere. If you fail into that, you fail everywhere. Gete bann frer. Atansion, dir mwa pa konpran kreol. Mo dir li an angle isi. Si ou le, mo dir li an franse isi, mo dir. Si ou le, dir mo dir li an Bhojpuri isi, Hindi isi, mo dir. Subhanallah. Nou pa pe pran kont. Nou lafin pros. Nou trouv 16 an inn mor la, ar Covid. Baba inn mor ar Covid. 25, 30 an inn mor ar Covid, 40 an inn mor ar Covid, 50 an inn mor ar Covid, 60 an, 70 an, a monte, tou laz inn mor ar Covid. Nou pou mor. Mo kontan li, mo pa kontan li, nou pou mor. Bann frer, lakoz Allah. Toubu ilallah, galoupe, fer tawba, retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala. Vinn ver Allah. Dan sa salat la, ena Allah subhanahu wa ta'ala sink fwa par de, 10 fwa par zour. Allah subhanahu wa ta'ala pil sa dan nou zorey. Hayya ala salah, vinn dan salat. Vinn dan salat. Hayya alal falah, Allah dir vinn dan sikse. Dan roukou, dan sijda, ki Allah subhanahu wa ta'ala met sikse. Sikse dan sa dunya la, si to ena pou vinn dokter, veteriner, inzenier, ki to le vini, la. To vinn li avek aprobasion Allah e dan lobeisans Allah. E Allah kontan twa, Allah pou protez twa dan sa lemond la. Mem kan Allah teste twa dirman, Allah pou ouver enn ti laport pou twa, pou to sorti dan sa difikilte la. Tan ki to gard to konfians, to tawakkal ala Allah, lor Allah subhanahu wa ta'ala. Azordi, kouma nou gagn problem? Telefonn intel, get dokter intel, e get intel, li konn intel, li ale koumsa la. Pe Personn pa dir, "E, nou fer wazou, nou al fer de rakat swalat, nou tom dan sijda dwa." Plas kot nou pli pre avek Allah, se dan sijda. Nou tom dan sijda, nou dimann Allah. Apre nou servi mwayin ki Allah subhanahu wa ta'ala inn met a nou dispozision. Sa latitid la pena, bann frer. Sa latitid la pena dan mousalman azordi. Kot Allah come first. Always. Kan li fini epwiz tou so kontak, tou so mwayin, tou. Lerla li vinn get ou, dir, "Bay, ed mwa. Mo met tou dan lame Allah." An? An, aster la? La hawla wa la quwwata illa billah. أقول قولي هذا, sa nou mesaz dan premie khotba pou azordi. أستغفر الله لي ولكم. Nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala pardon pou nou e pou zot. ولسائر المسلمين من كل ذنب, tou bann mizilman de tou bann pese. فاستغفروه, ou osi demann Allah subhanahu wa ta'ala pardon, إنه هو الغفور الرحيم. Sertennman, Allah subhanahu wa ta'ala, li pardonn boukou, li ranpli avek pitie e li vers so pitie lor nou boukou. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا إلى الإسلام. Tou louanz pou Allah, tou louanz pou Allah subhanahu wa ta'ala, ki finn gid nou leker ver Lislam. وما كنا من المهتدين, e nou pa ti pou parmi bann ki finn gagn lagidans, لولا أن هدانا الله, si selman Allah subhanahu wa ta'ala pa ti gid nou. Dan deziem parti nou khotba, nou pran enn bout dan Soura Kahf, Soura 18, ayat nimero 28, kot Allah subhanahu wa ta'ala donn nou bann step antan ki enn krwayan pou nou follow. Allah dir, "واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي." E fer prev de sabar, de pasians, an restan parmi bann ki invok zot Rab, zot Segner, matin e swar. Si nou pran li zis lor swalat mem, Fajar, Esha. Allah dir, res touzour an konpagni de bann ki invok Allah. Kifer? Parski nou, nou ena enn tandans imin, kan nou biznes pe marse, nou travay par isi, par la, savedir nou latet res konsantre lor nou travay, lor biznes. Apre travay, si nou get enn kou, e nou pa enn ti plas, enn ti ros kav kase, apre nou gagn enn ti bout ankor dan nou bidze. Parfwa, li manz nou ler swalat, li manz nou ler fami, li manz tou. Be finalman, ni nou konn Allah, ni nou konn selil familial. Kan Allah kit nou, selil familial exploze, lerla nou pa kone kot pou galoupe, exsepte ver enn lakord pou met pandi. E swisid haram, eternelman dan lanfer. Allah pe dir ladan, fer prev de pasians e res an restan avek se ki invok zot Segner matin e swar. يريدون وجهه. E sa bann dimoun la, zot dezir selman lafas d'Allah, le plezir d'Allah. ولا تعد عيناك عنهم, e na pa detas to lizie depi zot. Savedir res avek zot, res an zot konpagni. ولا تطع من أغفلنا تريدون زينة الحياة الدنيا, en désirant le brillant de sa lavi la, the glitter of this world. Res avek zot. Na pa les to lizie detase par le brillant de sa lemond la. Dan sa lemond la, ena boukou fitna ki ena. ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا, e na pa obeir, Allah donn enn komannman la, na pa obeir avek bann ki nou finn rann zot qalb, zot leker, inatantif a من ذكرنا, a nou rapel. Ena bann dimoun dir, "Ah, yo, ta ki namaz gramatin tanto, li pe kokin intel, ah, li'nn kokin later intel." Sa pa to problem. Ena sa bann ki dan masjid pe fer namaz, li met palto onorab, me li enn eskro. Ena sa. Okontrer, la mem, isi mem li vinn lapes so bann viktim la. Lakoz sa to pou blam Allah, lakoz sa to pou blam masjid, blam swalat, blam le mode de vie ki Allah inn mete pou twa. Allah dir, na pa les twa gide par bann ki zot leker inatantif a bann ki res dan zikrullah. واتبع هواه وكان أمره فرطا, ki sa bann la, zot zis pourswiv zot dezir, zot hawa e ekse lor later. Bann frer, nou a enn tournan de nou lexistans. Nou lemond pe sanze. Tou seki ti sir oparavan nepli sir. Tou seki ti garanti oparavan nepli garanti. Mo mod de vi, mo madam, mo zanfan, mo masjid. Subhanallah. Nepli ena okenn kiksoz ki garanti, bann frer. Swa nou retourn ver Allah, nou retourn ver Koran, ver Sunnanillah, lektir ek konpreansion ek gidans, ek tarika de nou Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ouswa nou pa pou ena lot swa ki fer fas a destriksion. Allah subhanahu wa ta'ala, nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dwa, ki Allah subhanahu wa ta'ala pardonn nou nou bann erer, nou bann mankman, nou bann febles, ki Allah subhanahu wa ta'ala li pardonn nou nou bann pese, ki Allah subhanahu wa ta'ala li pardonn nou bann gran dimoun, bann vivan osi bien bann ki finn fini mor, an partikilie pou nou bann mor. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dwa, ki Allah subhanahu wa ta'ala li elarzi zot kabar, met nour dan zot kabar, ki Allah subhanahu wa ta'ala li epargn zot kont azab kabr, e ki Allah subhanahu wa ta'ala fer zot gagn freser Jannah dan zot kabar, inshallah. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dwa pou nou bann malad. Ena boukou malad ki pe soufer, ki pe atann loperasion, ou ki dan Covid, dan leta kritik. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dwa pou nou bann malad, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer zot gagn sabar dan sa maladi la, inshallah. Ki Allah subhanahu wa ta'ala donn zot pasians, devers pasians lor zot, ki Allah subhanahu wa ta'ala akord zot zot gerizon e retourn zot parmi zot fami, inshallah. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dwa, ki Allah subhanahu wa ta'ala pou nou, parey kouma Allah pe dir dan Koran, ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون, ki nou napa mor exsepte dan leta de parfe soumision lor kalima la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, sallallahu alayhi wa sallam. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dwa, ki Allah subhanahu wa ta'ala li reyni nou e nou lafami an konpagni de nou Profet Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, dan Jannatul Firdaus, inshallah al-aziz. آمين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب سكرات الموت وقنا عذاب القبر وقنا عذاب النار إن عذابها كان غراما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم دمر أعداء الدين. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان وزمان. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا، وارحمنا يا أرحم الراحمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي. فاذكروا الله, pans Allah subhanahu wa ta'ala boukou, يذكركم, e Allah subhanahu wa ta'ala li pou pans nou, وادعوه يستجب لكم. E demann Allah subhanahu wa ta'ala dwa, kar se li tousel ki ena kapasite tann bann dwa, e li tousel ki ena kapasite reponn bann dwa. ولذكر الله أكبر, e le rapel d'Allah subhanahu wa ta'ala, se sa mem pli gran kiksoz. والله يعلم ما تصنعون, e Allah subhanahu wa ta'ala, li konn bien tou seki nou fer. وأقم الصلاة, e nou diboute dan salat pou nou remersie nou Rab.